Ali Keskin. Bir çocuk kaybolmuştu, Nur Ali Keskin. Arabaya gelsin, Nur Ali Keskin. Vur, vur, vur. Çek, çek, çek. Hoş geldin. Evet, bir beş dakika hoşke yapalım. Ondan sonra güzel bir giranı yapacağız.